Ciamar a tha sibh? A bheil sibh gam chluinntinn? Tha. Math dha-rìribh. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn beò a-nis, air-loidhne. Smaoinich. Is mise Brian Ó hEadhra agus is mise fear an taighe a-nochd agus math a bhith còmhla ribh. Agus tha sinn a' dol a-mach beò bho diofar àiteachan. Còmhla rinn a-nochd tha Katie McFarlane. Hello, Katie. Agus tha Rona Wilkie. Hello, Rona. Hello. Agus Colm Ó Rua. Conas atá tú? Ciamar a tha thu, Colm? Tha mi gu math. Conas atá tú féin? Tha mi gu math, go raibh maith agat. Nise, a h-uile duine, le cèilidhean air Zoom, uaireannan bidh e ag obair gu math agus uaireannan eile tha e caran tro chèile, ach nì sinn ar dìcheall agus feuchaidh sinn a chumail oirnn. Agus Katie, càit a bheil thusa a-nochd? Tha mise anns an Àird Rìgh, ann an Lannraig a Tuath. Ok, ceart. Agus cò às a tha thu? 'S ann à Àird Rìgh a tha mi. Math dha-rìribh. Agus chunnaic mi dìreach beagan air ais, tha caraid còmhla riut an sin, a bheil? Tha, tha cù agam. Ah, ò, dè an t-ainm a th' oirre? 'S e Fiach an t-ainm a th' air. Fiach, ok. Fiach, yeah. Math dha-rìribh. Agus Rona, càit a bheil thusa a-nochd? Tha mise ann an Dùn Èideann. Seadh. Agus ciamar a tha Dùn Èideann an làithean-sa? Ò, bha e uabhasach fhèin grianach an-diugh, so chaidh sinn dhan phàirc, agus an uair sin chaidh sinn gu taigh charaid, dh'òl sinn beagan fìon, ò, abair latha a bh' againn. Math dha-rìribh. Ach cò às a tha thu bho thùs, Rona? 'S ann à Earra-Ghàidheal a tha mi bho thùs, rugadh mi ann an Tobar Mhoire agus thogadh mi eadar Cataibh agus an Òban, so tha mi eadar an dà àite. So, a' Ghàidhealtachd. A' Ghàidhealtachd. Tuath na Gàidhealtachd agus cuideachd Earra-Ghàidheal. Ach na làithean-sa mar a' fuireach sa Ghalltachd, ach, yeah, math dha-rìribh. Yeah, fuireach ann an Dùn Èideann. Math fhèin. Agus Colm, càit a bheil thusa a-nochd? Tha mise seo air taobh an iar ann am baile beag brèagha seo, Gleann Fhionnainn, ann an sgìre Loch Abar. Agus ciamar a tha an tìde an sin? An tìde dìreach gasta is brèagha. Tha mi dìreach a' coimhead a-mach air an loch far an robh mi a' snàmh beagan na bu tràithe an-diugh. Gu math, gu math. Tha e uiread brèagha seo. Tha. Tha, nach buidhe dhut, ach chan ann à Gleann Fhionnainn às a tha thu, cò às a tha thu? Chan ann idir, no, landaig mi seo o chionn còrr is 20 bliadhna air ais, 's ann à Èirinn, Baile Àtha Cliath a tha mi bho thùs. Agus feumaidh sinn a ràdh gu bheil sinne eòlach air a chèile, bha sinn eòlach air a chèile nuair a bha sinn ann am Baile Àtha Cliath a' cluich seiseanan còmhla. Bha, gu dearbh, iomadh bliadhna air ais, a' cluich anns na taighean-seinnse, siud 's an seo air feadh na baile. Sin ceart. Tha cuimhne agamsa nuair a thuirt thu rinn, you know, "Lads, lads, tha mi a' dol a dh'Albainn agus, you know, is dòcha nach till mi," agus 's e an fhìrinn a th' ann, cha do thill thu. Dh'fhalbh mi sa cheò sna beanntan is Sin an rud. Landaig mi air mo dhà chas an seo co-dhiù, so tha mi fhathast toilichte, you know, a bhith seo. Ach bidh mi a' dol air ais is air adhart gu math tric, so tha sin ceart gu leòr. Tha ceòl gu leòr timcheall sgìre seo gam chumail beò co-dhiù. Bidh, yeah. Math dha-rìribh. Uill, 's fheàrr dhuinn tòiseachadh le òran no fonn. Dè mu dheidhinn Katie, am biodh tu deònach rudeigin a dhèanamh dhuinn? Bhiodh, yeah. Ok, siuthad ma-thà. Uill, gabhaidh mi òran a dh'ionnsaich mi bho Christine Primrose, fhad 's a bha mi aig an t-Sabhal Mhòr, o chionn mu dhà bhliadhna a-nis. Agus 's e òran, tha an òran, tha bun an òrain ris na sìthichean, agus thathar ag ràdh gu bheil ceangal aige ri Uibhist, agus tha sgeulachd ann gun robh an duine a bha seo, bha a bhean, bha an dùil aice ri pàiste, agus dh'fhalbh esan airson a dhol tarsainn air an iubhal a leantainn bean-ghlùine, agus nuair a ràinig e, bha an làn a-staigh agus bha aige ri feitheamh gus an tigeadh an làn a-mach. Ach thuit e na chadal agus dhùisg e ris a' ghuth a bha seo a' seinn an òrain seo. Ach gu mì-fhortanach, fhuair e teachdaireachd san òran gun robh a bhean air a bhàsachadh aig an taigh. Agus seo Solc an Obair de Thacar an Cadail, agus tha deagh refrain sna rannan, so bhiodh e sgoinneil nan seinneadh sibh còmhla rium aig an taigh. Solc an obair do thacar an cadail, fhuair agus fhuair oró. Bean òg a' cleachdadh aig baile ga càradh, oró, aig toiseach na tràth. Bean òg a' cleachdadh aig baile ga càradh, fhuair agus fhuair oró. Mairead NicRuairidh, bean fhuar gun deagh nàdar, oró, aig toiseach na tràth. Mairead NicRuairidh, bean fhuar gun deagh nàdar, fhuair agus fhuair oró. Dhèanadh an t-aodach 's gum bu chaomh agus nàlan, oró, aig toiseach na tràth. Dhèanadh an t-aodach, fhuair agus fhuair oró. 'S a-nis cian bidh tu grian a' fèille, oró, aig toiseach na tràth. 'S a-nis cian bidh tu grian a' fèille, fhuair agus fhuair oró. Bidh tu sealladh aig na h-aighean san latha ghil ghrèine, oró, aig toiseach na tràth. Bidh tu sealladh aig na h-aighean san latha ghil ghrèine, fhuair agus fhuair oró. Dol timcheall na leacan gun leigeadh tu treud dhiubh, oró, aig toiseach na tràth. Dol timcheall na leacan gun leigeadh tu treud dhiubh, fhuair agus fhuair oró. Dol suas ris a' chreachan 's mise leanadh ad dhèidh-sa, oró, aig toiseach na tràth. Dol suas ris a' chreachan 's mise leanadh ad dhèidh-sa, fhuair agus fhuair oró. Fad 's fad o ghealach mar beatha na grèine dhomh, oró, aig toiseach na tràth. Fad 's fad o ghealach mar beatha na grèine dhomh, fhuair agus fhuair oró. 'S bu mhìlse do phòg na ola a' ghrèine, oró, aig toiseach na tràth. Ò, bha sin cho àlainn. Mòran taing. Agus thuirt thu gun do dh'ionnsaich sin bho Chairistìona? Dh'ionnsaich, aha. Math dha-rìribh. Bha mi dol a dh'fhaighneachd, a bheil mi ceart a bhith ag ràdh gu bheil thusa nad thosgaire de rudeigin? Aha, de tosgaire na bliadhna airson tosgaire òg na bliadhna aig Duaisean na Gàidhlig. Ò, math dha-rìribh. So, tha sin fhathast ort, a bheil, tha thu fhathast nad thosgaire? Tha, aha, tha. Math fhèin. Ciamar a bha sin? An d' fhuair thu crùn no rudeigin, no an d' fhuair thu seòrsa cloak, you know? Ach, no, fhuair mi duais agus, yeah, tha e uabhasach snog. Tha e dìreach air a' mantelpiece an sin. Ach, yeah, bha e math, bha beagan de ceremony air-loidhne air sgàth 's nach robh sinn comasach coinneachadh ann an talla, ach, no, bha mi a' faireachdainn uabhasach fortanach agus 's e iongnadh mòr a bh' ann. Agus thachair rudeigin eile mòr dhut o chionn ghoirid. Well, thachair, ma tha thu a' bruidhinn air am pòsadh, yeah. Oh, well, meal do naidheachd. Mòran taing, yep. Tha thu air ais bho na mìos na pògan no honeymoon, a bheil? Tha, tha a-nis, yep. So, bha sinn ann am bubble airson mìos dìreach a' gabhail agus faicinn teaghlach agus bha e dìreach, bha e sgoinneil ach a-nis, tha sinn, yeah, tha e dìreach àbhaisteach. Àbhaisteach. Agus tha Pablo a' cluich a-nochd, a bheil, an duine agad, an cèile agad? Tha, tha e a' cluich aig banais. Banais eile, math dha-rìribh. Oh, well, uabhasach math thu a bhith còmhla rinn agus mìle taing airson an òran àlainn a tha sin agus cluinnidh sinn bhuat fhathast a-nochd. Colm, a bheil thu ann? Feumaidh tu unmute mar as, sin agad e. Teicneòlas. Tha fios agam. Tha sin a' fàs, feumaidh gu bheil sin a' fàs sean, Colm, gu bheil sin. Tha fios agam. Tha mi a' fàs sean is dall, b' fheàrr leam a bhith ann an taigh-seinnse timcheall air uair, 's mar na seann làithean. Tha fios agam. Tha fios agam. Rud neònach a tha seo. Thig e. Thig e, thig e, thig e. So, dè th' agad dhuinn, ma-thà? Aye, bha mi dìreach a' smaoineachadh air rudan car diofraichte, so tha mi a' dol a chluich dà mazurka, agus mazurkas, tha iad car coltach ri waltzes. Tha iad gu math cumanta ann an àite leithid Tìr Chonaill ann an Èirinn, agus fhuair mi dà mazurka seo bhon chluich aig Tommy Peoples. Chan eil mi buileach cinnteach dè an t-ainm air a' chiad no an dàrna fear, ach rinn actually Ailean Dòmhnallach, am pìobaire à Gleann Ùige, rinn esan obair air an dàrna mazurka, agus tha mi a' smaointinn gun do chuir e ceithir no còig pìosan a bharrachd orra, agus tha e, you know, tha e gu math, gu math, gu math tricky air a' phìob mhòr. Agus bha esan ag innse dhomh gun robh an dàrna mazurka air a chleachdadh ann an seann fhilm Sherlock Holmes a thàinig a-mach sna tricheadan, is a bha stèidhichte ann an Vienna. So thug esan an t-ainm The Viennese Waltz, no Viennese Mazurka air, ach chan eil fhios agam gu dìreach dè an t-ainm ceart, no an e dìreach an t-ainm aig Ailean. So, feuchaidh sinn air an dà chuid, dà mazurka. Hey. Sin e fhèin. Tapadh leat, Calum. Bha mi ceart a bhith, tha cuimhne agamsa air am fonn sin mu dheireadh, an e Shoe the Donkey a thuirt thu? Sin an, aye, tha thu ceart, sin an dannsa a tha dol leis, tha seòrsa de dhannsa leis an ainm Shoe the Donkey a' dol air a' phort sin, tha thu ceart. Tha deagh chuimhne agamsa a bhith a' dèanamh Shoe the Donkey aig na colaiste samhraidh, na colaistean samhraidh againn. Chan eil seòrsa, chan eil, le bhith smaoineachadh air asal, you know, chan eil seòrsa ciùil a bhios tu a' ceangal le asal, is that? 'S dòcha reel no jig, ach mazurka. Ò, Thierry. Well, chòrd sin rium gu mòr, Calum, agus bidh thu còmhla rinn a-rithist. So, faodaidh tu mute a dhèanamh a-nis agus is dòcha gun dèan, carson nach dèan, Rona, am bu toil leatsa dol no an dèan mise rudeigin an-dràsta, dè do bheachd fhèin? Bhithinn glè thoilichte a dhol an-dràsta, mas e, Well, ma tha thu ag iarraidh, yeah, bhiodh sin glè mhath. So, a bheil thusa a' dèanamh gigs fhathast, no a bheil iad a' tighinn air ais beag air bheag? Yeah, tha. Bidh gig againn ann an Glaschu an ath-mhìos, actually. Ma tha duine sam bith airson tighinn ann, bidh sinn a' dèanamh Gaels le Chèile, le Gàidheil à Èirinn aig Ceòl is Craic air an 18mh latha anns an CCA ann an Glaschu. Bidh Paddy Callaghan ann cuideachd. Yeah, so bidh sin snog. Is tha rud no dhà ann a-nochd, tha e cho math a bhith aig gigs beò agus air-loidhne, agus, yeah, bha mi roimhe ann an taigh-seinnse a' cluich aig seisean. Wow. Yeah, bha e cho math, bha e cho snog. Yeah, so, agus bha sinn dìreach uile cho còir ri chèile cuideachd, cha robh sinn cleachdte ri bhith a' feuchainn ri bhith ann an seisean agus a bhith a' smaoineachadh air port fad na h-ùine, so bha sinn dìreach a' dèanamh swap fad na h-ùine. Chòrd e rium cho mòr a bhith a' cluich le daoine agus dìreach a bhith a' tachairt ri daoine. Chan e a bhith a' coinneachadh riutha le plan. Tha sinn, I mean, beag air bheag, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn a' tilleadh dhan choimhearsnachd a bh' againn, agus tha mi toilichte mu dheidhinn sin. Yeah, tha e cho math a bhith a-muigh beagan co-dhiù. Rinn mise seo sa, chluich mi, tha Bruce McGregor a' dèanamh Live at Five bho McGregor's agus bha mi ann dìreach a' coinneachadh ris, bhruidhinn mi aon rudeigin agus thuirt e, "Ah, tig thu air a' chèilidh agamsa, dol a-mach beò air-loidhne," so rinn mi dà òran an sin. Ach sin mar a tha e, tha e math a bhith a' dèanamh rudan mar sin an-dràsta 's a-rithist. So, dè th' agadsa dhuinn, Rona? Well, 's dòcha gun cluich mi beagan air an fhidheall agus 's dòcha gun seinn mi turas eile. Cha bhi mi gu tric a' cluich leam fhèin. So bha mi a' dèanamh fiughair ri seo, agus a bhith a' smaoineachadh dè an stuth a b' àbhaist dhomh a bhith a' cluich dìreach leam fhèin. Agus bha mi a' smaoineachadh gun cluich mi an slow air seo, Màiri Bhàn Òg, 's e sin an slow air an air as fheàrr leam. Is dol a-steach gu caismeachd, 's e caismeachd Donald Riddell a th' ann, The Snipe, agus a' crìochnachadh le, 's e seòrsa de chaismeachd, seòrsa de strathspey a th' ann à Canada, à Cape Breton, The Sweetness of Mary. B' àbhaist dhomh, is mi a' smaoineachadh an turas mu dheireadh a rinn mi seo air àrd-ùrlar co-dhiù a' chiad fhear, 's e aig a' Mhòd, nuair a bha mi 15 bliadhna no rudeigin. So, gu math neònach. dìreach àlainn. Mòran taing. Bha mi a' cluich còmhla riut, dìreach gun fhios, gun fhios mi eile, bha mi dìreach a' cluich a' ghiotàr. Agus an uair sin, mhothaich mi gun robh mi a-mach à gleus, so bha mi just a' panicky retune ach co-dhiù, tha mi air ais leis a' ghiotàr. Bha sin cho snog, agus tha e math dìreach a bhith a' cluinntinn an fhidheall na h-aonar, chanainn-sa. Yeah. Tha an fhidheall gu math cool, feumaidh mi ràdh. Well, 's math gun do thagh thu e. Yeah. Ceart, uill, cluinnidh sinn fhathast bhuat, Rona, agus taing mhòr. Ceart, uill, nì mise rudeigin an-dràsta agus 's e, dìreach, ciamar a tha mi a' dèanamh seo, speaker, ok. So, nì mise rudeigin an-dràsta agus 's e òran ùr a sgrìobh mi, beag, cuine, am bliadhna-sa, no an-uiridh, Eadar Breith agus Bàs. Agus tha e mu dheidhinn, well, mu dheidhinn, seòrsa, mar a bha sinn a' faireachdainn tron ghlasadh, agus an dòchas gun còrd e ribh. Rachainn thar a' chuain, shiùbhlainn fada na tonnan, gus an ruighinn an t-àit' far am faighinn-sa tàmh. Chan eil teagamh no strì nam inntinn nom chridhe, gu bheil aoibhneas ri lorg nar beathannan fhìn. Eadar breith agus bàs, bidh na ceistean a' sruthadh, eadar gaol is gaol, thig am follais an t-slighe. Gabh tlachd ann gach là, eadar madainn is oidhche, gabh faochadh is sìth le fios gu bheil thu beò. Eadar breith agus bàs, bidh na ceistean a' sruthadh, eadar gaol is gaol, thig am follais an t-slighe. Gabh tlachd ann gach là, eadar madainn is oidhche, gabh faochadh is sìth le fios gu bheil thu beò. Chan eil teagamh no strì nam inntinn nom chridhe, gu bheil aoibhneas ri lorg nar beathannan fhìn. Agus sin e. Tapadh leibh. Math fhèin, uill, tha sinn air a dhol timcheall a' chearcaill, timcheall a' chèilidh, agus tha sinn air ais le Katie. So, fàilte air ais, Katie. Hello. Bha sin dìreach àlainn. Tha mi fhìn a' dol a ghabhail òran pìobaireachd a-nis. Agus dh'ionnsaich mi seo bho Ailean Dòmhnallach, fhad 's a bha mi aig Ceòlas ann an Uibhist a Deas o chionn greis, agus 's e Tog Orm mo Phìob an t-ainm a th' air an òran seo. Agus anns an òran, 's e cumha a th' ann dha Ruairidh Mòr, Ruairidh Mòr, agus tha am pìobaire anns an òran ag iarraidh a phìob air sgàth 's gu bheil e fo bhròn, Agus tha e ag ràdh nach tog clàrsach no pìob inntinn air sgàth 's gu bheil e cho brònach mu dheidhinn bàs an duine seo. Ach seo Tog Orm Mo Phìob. Tog orm mo phìob is thèid mi dhachaigh, is duilich leam fhèin mo leth marbhadh. Tog orm mo phìob 's mi air mo chrath, mo Ruairidh Mòr, mo Ruairidh Mòr. Tog orm mo phìob, tha mi sgìth, 's mur faigh mi i thèid mi dhachaigh. Tog orm mo phìob, tha mi sgìth, mo Ruairidh Mòr, mo Ruairidh Mòr. Tog orm mo phìob, tha mi sgìth, 's mur faigh mi i thèid mi dhachaigh. Clàrsach no pìob cha tog mo chridhe, cha bheò fear mo ghràidh, mo Ruairidh Mòr. Ò, dìreach àlainn. Mòran taing. Bha an cù a' gabhail osna an sin. Oh, well. Chuala sibh sin. Bha mi dìreach a' dol a dh'fhaighneachd, am bi thusa a' cluich rudeigin? No, am bi? Ach, cha bhi really, b' àbhaist dhomh an fhìdeag a chluich, ach chan eil mi cho math air a-nis. Ach bidh Pablo, an duine agad, bidh esan a' cluich còmhla riut, nach bi? Bidh, bidh, bidh esan a' cluich giotàr. Okay. Math fhèin. Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an turas aig Colm againn a-nis, agus taing mhòr a-rithist, Katie, airson an t-òran àlainn sin. Taing mhòr. Colm. Hello? Hello. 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 A bheil thu gam chluinntinn ceart gu leòr? Tha, tha. Bha mi dìreach a' dol a ràdh, tha trioblaid agam leis a' chù seo, cuideachd, bha i a' feuchainn ri leum air a' bhòrd. Well, 's e... Tha i a' faighinn pìos bìdh aig an àm seo dhen oidhche, so tha i toilichte a-nis. Well, 's e cèilidh ceart ma tha coin linne aig cèilidhean mar seo, so. Bha mi dìreach a' dol a ràdh ri Katie, bha sin dìreach, you know, bha sin dìreach àlainn. Agus, yeah, bha sin dithis againn air ainmeachadh Ailean Dòmhnallach à Gleann Ùige, you know, air a bhith a' dèanamh tòrr airson ceòl na Gàidhlig airson iomadh bliadhnaichean. Gu dearbh, aha. Mòran taing. Aha. Ceart, Colm, dè th' agad? Dè tha thu ag iarraidh? Bha mi a' smaoineachadh air polca no dhà. Is that, bha mi ag èisteachd ris rud a bha air YouTube o chionn, och, seachdain no dhà, is bha Enda Scahill, banjo, cluicheadair banjo à Gaillimh, a' dèanamh agallamh le Ciarán Hanrahan, am fear a bha b' àbhaist a bhith a' cluich còmhla ri Stockton's Wing iomadh bliadhna air ais. Agus bha argamaid aca. You know, bha e ann an deagh òrdugh, ach bha Enda Scahill ag ràdh, carson a bhiodh duine sam bith a' cluich polca air a' bhanjo? Chan eil e ag obair. Agus bha Ciarán Hanrahan ag ràdh, "Ò, is fìor leam polca air a' bhanjo." Agus bha an dithis aca dìreach a' dol fad cairteal na h-uarach a' bruidhinn mu dheidhinn polca air a' bhanjo. So, tha mise air taobh Ciarán, agus tha mi a' dol a chluich trì polca seo air a' bhanjo. Às Ciarraí, a' chiad 's an dàrna fear. Tha mi a' smaointinn an ainm air an dàrna fear, Ballydesmond, àireamh a dhà, agus rinn mi fhìn an treas fear às dèidh oidhche craicte ann am Barraigh còmhla ri na Bhatarsaich. Bha ambulance aig fear dhiubh agus bhiodh e a' cleachdadh an ambulance airson na stuthan iasgaich a chumail. Bha e ga chumail air cùl an ambulance. Is às dèidh cèilidh ann an talla a' bhaile, Caisteal, Baile Chaisteil, bha cèilidh a' dol air cùl an ambulance agus smaoinich tu air cho beag 's a bha e, agus bha sinn a' cluich fad na h-oidhche cha mhòr, agus aig deireadh an oidhche, aig deireadh an latha, actually, landaig sinn air ais ann am Bhatarsaigh, agus bha cailleach a' tighinn a-mach, agus bha i a' cluinntinn, bha i ag ràdh gun robh i a' cluinntinn ceòl a' dol, agus bha an ambulance a' dol suas is sìos air sgàth 's gun robh feadhainn a' dannsa air a cùlaibh. So, rinn mi polka, fear mu dheireadh às an set seo, agus an ainm air an Bhatarsaigh, Polka Ambulance Bhatarsaigh. Sin thu fhèin. Na polcaidh, is fìor thoil leam iad. Is fìor, fìor thoil leamsa na polcaidh agus tha cuimhne agam, you know, seisean sam bith a tha dol bliadhnaichean air ais ge b' e seo ann an Èirinn agus bhiodh na jigichean 's na rìltean ann an Èirinn agus seo bhiodh na puirt agus na caismic Agus ann an Èirinn bhiodh na jigichean, na rìlichean, na polcaidhean, na corn-pìoba, is na slip jigs. Ach tha mi a' faireachdainn a-nis, tha barrachd is barrachd jigichean is rìlichean ann an seiseanan ciùil. Agus tha, ann an Alba, tha na puirt agus na càisneach a' dol air falbh rud beag, agus ann an Èirinn, tha na polcaidhean is na hornpipes is na mazurkas, you know, a' sireadh. Tha, 's dòcha nach eil iad ann am fasan mar a bha, ach 's dòcha gun till iad fhathast. Cinnteach. Leis an obair a tha sinn a' dèanamh, thig iad air ais. Sin agad e. Gu math fear dìcheallach, a Dhonnchaidh. Ceart, uill, mòran taing, Colm, agus bidh fonn eile againn bhuat fhathast, so sin agad e. Okay. Okay, so, Rona, agus cò tha còmhla riut? Seo Mairead mo chèile. Mairead, ciamar a tha thu? Tha mi gu math. Math dha-rìribh. Ciamar a tha sibh fhèin? Ciamar a tha sibh fhèin? Tha mi gu math, mòran taing. Agus dè ur peantadh? Yeah, yeah, fìnt mhath. Fìnt, yeah, math dha-rìribh. 'S ann an Nirribhidh a tha Mairead, a h-uile duine, so sin an adhbhar gu bheil sinn a' bruidhinn beagan Gàidhlig agus beagan Nirribhis no Norsk. Ceart gu leòr. So, Rona, dè th' agad, no dè th' agaibh dhuinn an-dràsta? Uill, bha sinn a' smaoineachadh gun dèan sinn tàladh, Dèan Cadal an Sàmhach, 's e, bha mi a' smaoineachadh gur e seo an tàladh as fheàrr leam anns a' Ghàidhlig air fad, agus chaidh e a sgrìobhadh ann an Ameireagaidh a Tuath, ann an North Carolina. Agus bha sinn a' smaoineachadh dhà no trì bliadhna air ais mu dheidhinn eilthireachd agus eilthireachd bho Alba, agus cuideachd aig an àm bha sinn ag obair le cuideigin à Èirinn, agus cuideachd bho Èirinn, ma-thà. Agus leis na bha dol aig an àm le eilthireachd gu Alba agus gu Èirinn le daoine à Siria. So chuir sinn ruitheam, bha sinn a' smaoineachadh gum biodh e snog coimeas a dhèanamh eadar an dà aca, agus fàilte a chur air daoine a tha, you know, a dh'fheumadh a thighinn an seo, is chì sinn an seo, mar a tha sin a' tachairt an-dràsta a-nis gu mì-fhortanach ann an Afghanistan. So ged a bha e sinne, ged a b' àbhaist dha a bhith sinne a bha a' fàgail, a-nis 's e daoine a tha a' feuchainn ri thighinn an seo. Agus, yeah, 's e seo ruitheam às an àite sin, agus, yeah. Dèan Cadal an Sàmhach. Dèan cadal an sàmhach, a Chuilinn mo rùin, dèan fuireach mar tha thu san dràsta an àite ùr, bidh òigridh againn làn beartas is cliù, 's ma bhios tu nad àirigh, leat far againn ùr. Gur ann ann an Ameireagaidh a tha sinn an-dràsta, bho iubhar na coille nach tìridh gu bràth, nuair dh'fhalbhas an dùdach 's a thionndas am blas, bidh cnothan is ùbhlan is siùcar a' fàs. 'S ro bheag dhomh fhìn cuid den t-sluagh a th' ann, le còtaichean drogaid 's ad mhòr air an ceann, le briosgaidean drogaid a' bruidhinn gum beinn, chan fhaicear an t-oisean, 's e bhochdainn leotha. Tha sinne nar n-innseanaich cinnteach gu leòr, bho iubhar nan craobh cha bhi aon againn beò, coinnealaidh is bèistean ag èigheach gach fròidh, gu bheil sinn nar n-èiginn on threig sinn ri deòir. 'S mi phàiste beag òg, bhiodh fleasgaichean donna air am bonnaibh ri ceò, is nigheanan bualadh 's an gruaidh mar an ròs. Toiseach an fhoghair, bu chridheil air sùil, nit fiadh às an earrach is bradan na grùn. Bhiodh leangas an sgadain a' tighinn bho shiùil, le lascar an tapaidh nach faightear bho shùil. Dèan cadal an sàmhchair gu lèir mo rùm, dèan fuireach mar-thà 's an-dràsta na tiùrr, bidh òigridh againn làn beartas is cliù. 'S ma bhios tu nad airidh, 's leat fearg an-diugh. Wow, sin cho speisialta. Mòran taing. Is toil leam an seòrsa arrangement a th' agaibh leis sin. Cho àlainn. Mòran taing. Bha rap ann aig an toiseach, ach, you know, chan eil sin ann a-nis. Bha siud gu math èibhinn airson greiseag, ach tha sinn a' smaoineachadh a-nis, 's e ceist mhòr a th' ann, tha mi a' smaoineachadh dhuinne, gu h-àraid leis gu bheil Mairead an ìre bhith agus an t-uabhas air a bhith a' dol gu poilitigeach an sin, 's a' smaoineachadh mun eilthireachd agus dè tha sinne ag iarraidh mar Alba is fàilte chridheil a chur air daoine. Agus a bhith a' sealltainn air eachdraidh agus an traidisean a th' againn ann an Alba agus Èirinn. So, yeah. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil cead aig duine sam bith a tha a' fuireach ann an Alba a bhith ag ràdh 's e Albannach a th' annam, no Albannach ùr a th' annam, agus 's e rud gu math, chan eil sin àbhaisteach ann an gach dùthaich, mar sin, bu chòir dhuinn a bhith gu math pròiseil air sin. 'S e a bhith pròiseil air na th' againn agus air an traidisean a th' againn bho na làithean seo chaidh, agus dè dh'fhaodadh a bhith againn sna bliadhnaichean ri tighinn cuideachd. Sin ceart, yeah. Well, mòran taing an dithis agaibh, is dòcha gun cluinn sinn fhathast bhuaibh, tha mi cinnteach. So, tha mise a' dol a dhèanamh rudeigin an-dràsta, agus seo òran à Èirinn, agus dh'ionnsaich mi seo nuair a bha mi òg, ag ionnsachadh na Gaeilge, agus bidh Colm gu math eòlach air seo, tha mi cinnteach. 'S e Níl Sin Lá, no It's Not, Níl Sin Lá, Chan Eil E Na Là. Agus an rud mu dheidhinn seo, tha e, yeah, tha e air a' chlàr ùr againn, mi fhìn agus Fionnag, a' bhean agam, agus is fìor thoil leam dìreach a bhith a' dol air ais gu na seann òrain againn. Is gu bheil e snog a bhith dìreach a' coimhead air ais air dè dh'ionnsaich thu nuair a bha thu òg. So. Chuaidh mi a-steach i dteach a-raoir, 's d'iarr mi cairt a mhnathan-leanna, 's dùirt sí leam, "Ní bhfuighidh tu deòir, buail am bóthar is gabh abhaile." Níl sin lá, níl a ghràdh, níl sin lá is ní bheidh gu maidin. Níl sin lá is ní bheidh gu fòill, solas àrd atá sa ghealaich. Chuir mi fèin mo làmh im phòc', 's d'iarr mi cairt a bhriseadh uirthi. 'S e dùirt sí leam, "Suidh sìos aig bòrd, 's bi ag òl an seo gu maidin." Níl sin lá, níl a ghràdh, níl sin lá is ní bheidh gu maidin. Níl sin lá is ní bheidh gu fòill, Solas àrd a tha sa ghealaich. Èirich do shuidhe, a fhearann-tì, cuir ort do bhristidh is do hata, gun cluinnidh tu ceòl leis an duine còir a bhios ag òl an seo gu maidean. Nì sinn latha, nì le gràdh, nì sinn latha is nì bheidh gu maidean. Nì sinn latha is nì bheidh gu fòill, solas àrd a tha sa ghealaich. Uill, nach mise fhèin am fear gun chèill, d'fhàg mo chìos i mo sgòrnaidh, d'fhàg mi lèan orm fhèin, 's d'fhàg mi seinn air dhaoine eile. Nì sinn latha, nì le gràdh, nì sinn latha is nì bheidh gu maidean. Nì sinn latha is nì bheidh gu fòill, solas àrd a tha sa ghealaich. So, sin e. Ceart ma-thà. Tapadh leat, Colm. An robh thu a' seinn còmhla rium? Colm? An robh thu a' seinn còmhla rium? Bha. Iarraidh mi ort unmute a dhèanamh. Bha mi a' seinn còmhla riut, bha sin gam thoirt air ais. Ha! Fios agam. Ach cha robh innse sgeulachd mu dheidhinn an òrain seo. Cha robh, bha mi riamh, bu chòir dhomh sin a ràdh, seòrsa bodach a' dol a-steach gu taigh-seinnse agus ann an dòigh nach bu chòir a bhith ag òl ann agus cus deoch air agus a h-uile rud mar sin, agus tha e a' feuchainn a ràdh, o seall, chan e sin, chan eil sin a' ghrian, sin a' ghealach, agus, ach co-dhiù. Ceart, uill, nì sinn round eile agus an uair sin bidh sin, chan eil fhios agam gum bi sin gu leòr airson a h-uile duine. Ach faodaidh sinn dol air ais gu Katie is dòcha airson òran mu dheireadh bhuatsa co-dhiù. Yeah, bhiodh sin math, abair òran brèagha a bha sin. Agus bha thu fhèin a' bruidhinn air na h-òrain a dh'ionnsaich thu nuair a bha thu òg, agus tha cuimhne agam am fear a tha mi a' dol a sheinn nuair a dh'ionnsaich mi sin aig fèis ann an Uibhist a Tuath, bhithinn a' dol ann airson saor-làithean còmhla ri mo theaghlach agus tha càirdean agam ann a shin, agus 's e òran luaidh a th' ann agus tha mi cinnteach gum bi sibh uile eòlach air. So, 's dòcha gun seinn sibh còmhla rium air an t-sèist. Ach 's e òran, anns an òran seo tha tè a' bruidhinn air duine air a bheil gaol aice agus ach dh'fhàg esan i agus chan eil i glè thoilichte mu dheidhinn. Ach 's e Hè mo Leannan, Hò mo Leannan an t-ainm a th' air. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan gille Chaluim Carpantair an Daraich Thu. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear dualach air an d'fhàs an cuilean dlùth. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear donn a thogadh fonn anns an taigh-chiùil. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan saor an t-àmhaidh leigeadh lofta làd gu dlùth. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hè mo leannan, hò mo leannan, comhairle bhèibhinn fhìn air gruagaich a bhith cumail suas ri triùir. Hè mo leannan, hò mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, ged a dhèanadh iad uile fàgail, bhiodh an làmh aig an fhear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, cuala sibh mar dh'èirich dhòmhsa, chuir an t-òige rium a' chùl. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, cha do mheas mi siud ach suarach, on a fhuair mi fear as ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, dh'fhalbh an gaol 's gaol a' comain, tha mise coma co-dhiù. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, tha mi coma suarach agam, tha ged aig is beag mo dhiù. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan, 's e mo leannan am fear ùr. Hey, mo leannan, ho, mo leannan. Woo! Bha mi a' seinn còmhla riut, Katie. Sgoinneil. Tha mi cinnteach gun robh na mìltean a' seinn còmhla riut cuideachd air an eadar-lìon. Bha sin a' cur nam chuimhne nuair a chaidh mi gu Sabhal Mòr Ostaig agus bha sinn sna minibus a' dol air diofar tursan. Sin aon de na h-òrain b' àbhaist dhuinn a bhith a' seinn, agus b' àbhaist dhuinn a bhith dìreach a' cruthachadh rannan fhad 's a bha sinn a' dol air adhart agus dh'fhàs e gu math inntinneach, canaidh sinn, air a' bhus. Ach co-dhiù, mòran taing a-rithist airson sin. Agus 's dòcha gum b' urrainn dhuinn dol gu Colm a-nis airson fonn mu dheireadh bho Cholm. Aye. Tha mi seo fhathast. Math dha-rìribh. Chan eil thu nad leabaidh. Dè an rud? Chan eil thu nad leabaidh fhathast. No, chan eil, tha e fada ro thràth airson sin, a bhalaich. Gu h-àraid seo ann an Gleann Fhionnainn. Aye, bha mi an dùil rud beag a dhèanamh air an iteig, ach mar a thuirt thu, cha robh an teicneòlas ag obair dhòmhsa. So bha plan B agamsa, agus dh'fhalbh sin glan a-mach às mo cheann. So, tha sinn a-nis air plan C. Okay. Agus, yeah, bha mi dìreach a' smaoineachadh gun tig mi dha a' chiad fhear, The Humours of Drona, seann jig a' dol a-steach do jig le, fhios agad, tha feadhainn de na jigaichean, na seann jigaichean agus tha ainmean gu math, gu math neònach orra. Agus tha an ainm sin mar Cuir an Sgian a-steach is a-mach a-rithist. Agus a rèir choltais, tha sin airson na daoine a bha a' dèanamh na bodhrain, fhios agad, no rudan mar sin leis a', aye, leis a' craiceann, binn gobhair. Chuala mise sin cuideachd, co-dhiù. Aye, an dòigh as fheàrr. You know, ma choimheadas tu air leabhar sam bith, Skye Collection, you know, O'Neill's, you know, bidh dol troimhe is tha thu a' faicinn ainm a tha seasamh a-mach 's ag ràdh, an e sin an ceart air seo? Agus uaireannan tha an Gàidhlig a' dol, no Gaelic, is 's e droch eadar-theangachadh air. Ach leis an fhear seo, sin an ainm, Cuir an Sgian a-steach is a-mach, so, ach, you know, agus am fear mu dheireadh, bidh fhios agad air an Ròcaire Dubh, 's e òran a th' ann cuideachd agus jig. So, feuch sinn air sin. Math fhèin, mòran taing. Woo! Sin thu fhèin, Calum. Sin thu fhèin. Plan C no plan D an seo, chan eil fhios agam. Ah, no, chòrd sin rium glan. Gu mì-fhortanach cha robh an fhuaim, bha e a' tighinn às a' fhalbh ach fhuair sinn an teachdaireachd co-dhiù agus an rhythm is a h-uile rud eile. Ach sin mar a tha, mar a tha thu a' dèanamh cèilidhean air-loidhne mar seo, chan eil e, mar a thuirt thu, Calum, b' fheàrr leat a bhith, b' fheàrr leinn uile a bhith timcheall bòrd agus Ah, timcheall bòrd, tha còmhnaidh fada nas fheàrr, nach eil? Yeah, ach co-dhiù, seo far a bheil sinn. Agus mòran taing a-rithist, a Chaluim. So, dh'fhaodamaid dol air adhart gu Rona agus Mairead, agus dh'fhaodadh sibhse, is dòcha, an set mu dheireadh a dhèanamh son a' chèilidh. Dè tha sibh a' dol a dhèanamh? Bha sinn an dùil Puirt-à-Beul a dhèanamh. 'S e seo dà phort a sgrìobh mise, 's e a' chiad fhear airson MacIllein Dòmhnallach. Agus fhuair e obair ùr, tha e a-nis ag obair anns a' phoileas, agus thàinig e, fhuair mise am phone call seo, is e, "Rona, càit a bheil thu?" Is bha e gu bhith meadhan-oidhche aig an àm, is bha e a-muigh anns a' chàr phoilis aige, is bha e airson a bhith a' sealltainn sin dhuinn. Agus an uair sin 's e an ath fhear, tha e cuideachd a-muigh anns a' phoileas, ach tha e a-muigh an nighean a bha a' togail fianais. Agus bha e an sin leis mac agus bha tòrr poilis timcheall orra agus bha e gu math cool. Agus a' dol an uair sin an taigh, sgrìobh mise airson an dotair aig Mairead, bha Mairead a' tighinn dhà no trì bliadhna air ais, agus sgrìobh mise seo, agus 's e Doctor Broom an t-ainm a bh' air, ainm eireachdail. So 's e Broom Broom an t-ainm a th' air a' phort. So, mòran taing, chòrd an oidhche rium gu mòr, agus tha mi an dòchas gun còrd seo ribh cuideachd. Okay. Aon, trì. dol a chadal 's Ellen air a' fòn gu coimhead orm. 'S mi aig an uinneig, sealltainn na sràide, 's esan sin na sheasamh an deise shuas dhomh. 'S mi aig an uinneig, sealltainn na sràide, 's esan sin na sheasamh an deise shuas dhomh. Deireadh na h-oidhche 's mi dol a chadal 's Ellen air a' fòn gu coimhead orm. Deireadh na h-oidhche 's mi dol a chadal 's Ellen air a' fòn gu coimhead orm. 'S mi aig an uinneig, sealltainn na sràide, 's esan sin na sheasamh an deise shuas dhomh. 'S mi aig an uinneig, sealltainn na sràide, 's esan sin na sheasamh an deise shuas dhomh. 'S mi aig an uinneig, sealltainn na sràide, 's esan sin na sheasamh an deise shuas dhomh. 'S mi aig an uinneig, sealltainn na sràide, 's esan sin na sheasamh an deise shuas dhomh. Tha iad sa sise bheag aig an trang trèan agus cuachach an tè a bh' ann, tog a bhith a-nis làn dòchais. Tha iad sa sise bheag aig an trèan agus cuachach an tè a bh' ann, tog a bhith a-nis làn dòchais. Tha an rathad, tha e ag ithe piseach, daoine ag ràdh làn dòchais. Tha an rathad, tha e ag ithe piseach, daoine ag ràdh làn dòchais. Tha iad sa sise bheag aig an trèan agus cuachach an tè a bh' ann, tog a bhith a-nis làn dòchais. Tha iad sa sise bheag aig an trèan agus cuachach an tè a bh' ann, tog a bhith a-nis làn dòchais. Tha an rathad, tha e ag ithe piseach, daoine ag ràdh làn dòchais. Oi, tha an rathad, tha e ag ithe piseach, daoine ag ràdh làn dòchais. Woo! Math dha-rìribh. Sin a' pheant. Tusen takk. Tusen takk, tapadh leibh gu mòr agus bha sin dìreach eireachdail. Cha mhòr gun do bhris sibh an eadar-lìon leis an cumhachd a bh' agaibh le cluich an sin. Gus fuaim, 's dòcha. Sin ceart gu leòr, no, tha sin gu math beothail. Agus, well, feumaidh mi ràdh taing mhòr dhuibh uile airson pàirt a ghabhail. Bu chòir dhuinn cuideachd a ràdh taing don luchd-maoineachaidh a thug airgead dhuinn airson, thug airgead do Dhealantas airson seo a dhèanamh, 's e sin Alba Chruthachail tro mhaoin ealain Gàidhlig, na Gàidhlig le Fèis nan Gàidheal, agus cuideachd do Bhòrd na Gàidhlig airson an taic cuideachd. Dìreach son fios dhuibh, seo an cèilidh mu dheireadh againn mar phàirt den an sreath de chèilidhean a tha air a bhith againn, ach bidh dà chòmhradh cruthachail eile againn le Joy Dunlop agus le Pàdraig Morrison sa chathair, agus bidh cuideigin aca a' bruidhinn mu dheidhinn an ealain is am beatha aca. Co-dhiù, taing mhòr do Katie McFarlane, Colm Ó Rua, Rona Wilkie agus Mairead Falt, agus a h-uile duine a tha air a bhith a' coimhead. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh. Tha, mar a thuirt mi, tha e an-còmhnaidh neònach a bhith a' dèanamh cèilidhean air-loidhne mar seo, ach seo far a bheil sinn, agus chòrd e riumsa co-dhiù a bhith ag èisteachd ribh agus bhith ur faicinn a-rithist 's fhada an uair sin, ach bidh sinn, thig sinn còmhla gu beò uaireigin, tha mi an dòchas. So, mòran taing.